Ju ju ar patturu turu bekkunore. Bekkunore ekjon nuo manucchoi porisoy guri dibatte jangor mui. Te ibe olode, hi nang to nangan ekka hoisa? Binoy Jyoti. Binoy Jyoti Chakma. Chakma. Te tar ekkan dap olode, mane bobissot sujug pele te mane gaan gedo ai. Te nije nije gaan joreye onek hissu agon. Dhormo gaan agon, te aro nanakkan romantic Chakma gaan agon. Tobu gaanun olek tar dol no oi paron. Music sara gurinei plus hi nang hoide hono ekkan senne preparation ba guidance hono iyettun sikke noi. Sette olek gaanun dol no oi paron. Te ekka guri joga sebo, rehearsal ijebe. Bobissot juni ecche dhormo function ele ba ecche adamot senne sujug nanakkan iye juni pele olek te mane tar talent-an se gaan hengeri gebo, mane sen degebar mane sujug pele te degebo. Tobu ikkunu rehearsal ijebe bekkuno idu ekka mane te gei sunebo. Te hi gaan gebede Binoy? Dhormo gaan. Dhormo gaan gebede ayo. Te dhormo gaan te ekko bile joreye, hintu joreyede sen olode bek monot tar. Tobu sei dhormo gaanno hindokke obo muiyo ejo hobor no pang. Sette seye suni olok bekkunore sei dhormo gaanno loi tare porisoy guri dongor mui. Te ole hintu dancer oi jebe, jekke nahi lega sikke te najeyo iskulot, gaano gai sen do hobor pang. Tobuo mane olek dol no oi paron, juniyo ba dol no ole jara jara mo channel-ot ago ba jara seba suniba seba doye gurinei tare ekka rojona no goccho. Hitte ole te ejo nuo nuo, ejo te sigibar sar te, tobuo mane jittur pare te gebar chesta guribo. Te dhormo gaan gebede ai sale, oi noi? Te dhormo gaanno iye title-an hi nang? Mane gaanno nangan ai hi nang? Bile dhormiyo gaan ai o, jo bana dhormiyo gaan ijebe mane te gebo. Tobu ikkunu gei sunibatte mui tare hojoli gorim. Punyo hola jai jukkol goilong ecche ami, huji mone dan dogi ecche tumi. Punyo hola jai jukkol goilong ecche ami, huji mone dan dogi ecche tumi. Bindasora adamot first time gengara olo ei bojor. Bindasora adamot first time gengara olo ei bojor. Bhante dagi elak tara ama siduyo, dhormo hoda sunibong ami tarattuno. Bhante dagi elak tara ama siduyo, dhormo hoda sunibong ami tarattuno. Te tar ganno do ami sunilong, Bisam dhormiyor, ortat olode je amar Bindimachor Alojyoti Buddho Viharot ekkan dhormiyo onusthan obar age, dhormiyo function, je gengara program an obar age. Te ijebe juni sujug pai gaan gebar, se gengara otte mane ibe te jorei toye. Tobu dol ok no ok, tumi mane ekka support guriba tare, jahate bobissot ittun bej dole gei pare para. Sette ibe rehearsal ijebe hono music sara anuni ijebe ai, anuni ton dokke nai honna holo para. Te mane ekka guri gei sunelo bekkunore. Bad comment no guribatte bekkunore hojoli ragei. Ei short video bo mane ijebe ami lare guri thum guribatte jebong. Te ecche hijecche somoyot, ecche ei hijecche somoyot ami ole inni iskulo hamot ejette hellettun duri olode amar nuo iskul hulibo. Third term otte ai. Third term exam otte iskul hulibo. Ei senotte ami satro satri sumutto hi nang hoide iskul sero palani ekka poriskar guribatte ecche. Ei se sujugot tareyo hi nang hoide dakkong mui honge je Binoy, juni sujug pele ek di match volleyball hara helelong male. Uyo gurogune volleyball hara practice gotton. Bile volleyball hara helebong jei. Ei ette ette hoda hobulo gotte gotte tara te hoide mui hoide dhormiyo gan ekko jukkol guri toyong sir. Juni sujug pele hoide gem. Te jai hok, ei se dhormiyo ganno ekka guri short highlight ijebe mui bekkuno sidu porisoy guri dilung ba sunelung. Juni te sei dhormiyo onusthanot sujug pele mane te full ganno gebo ba hi nang hoide sunebo bekkunore, sekke se sujukko pebong. Ibe olode amar ejette helle ole school hulibo do, ejette helle sukkurbar. Tate school hulibar agedi school-o sero palani ekka poriskar guri lidi ai, jate ejette hellettun duri dol class ami guri pari. Iben olode amar upper primary school-an. Ei school-ot ejette hellettun duri school hulibong. Te Binoy ekka hi de, bye bye de bol, video bo thum guribong o. Ei ye amar igille hoyek din, ek mas moto hi nang hoide school amar off roye, chutti roye, winter vacation. Se winter vacation thum oye, ejette hellettun duri school hulibo jogon, gurogune ei je polythene, nanakkan ye, hi nang hoide licchi, hi hi mimi packet seni heyon, seni pedadon. Te dorani hulinei soron doragun nigilo, soron doraguno. Satrogun bekkun noi ejon, hoyekjon guri ecchon, haron ecche hono sedok special iye hobora hobor no elo. Bana hai huregunore hoyekjonore hoyong mui honge school-an hajeyoi, hoyekjon gurinei ami school haja ecche di ai. Uyo akkurottun duri, unnittun duri non, unnittun duri ejagoi. Bekkune soron dora dora bekkune. Ei sinittun duri poriskar gurinei. Tuiyo ar no ja. Da hadogai. Biri do heyonni hole hi obo? Ui ek dagi ejonne, school-an olo durot amar. Adamanottun 1 kilometer moto durot ama school-an sante. Ek dagi se sujukkun panni. Oi, te do ta ham gorelloi gorokkoi na. Te tuiyo iye gor na, ready gor, soron dora an noi. Te bok bidiredi an. Iye mon ibeni. Ei, iye gani pedo, uyo ubo do polythene bag agon, seni pedo. Undi to. Ei se tolo side-to yo poriskar gorile se noi dode. Aa, se silun hottun? Bokkara helan ni de. Hajei purelak iskulan, ei iskulan hajei purei puroi benne benne tara hena hoide hakkon, volleyball hara heladon ikko gurone. Ei. Anchika dole service gor. De lo, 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 bollo dole guri. Soler, soler, hara soler. Dol guri ne, dol guri hela, dol guri. Iyottun durine point gonani 1 love. Point goni de Lucky Son. Lucky Son point goni de. Oh, ei sante point goni di do de honge. Out ball, out ball. Soler, dol soler, oh. Wah, hat try gocche ibe Bonjidi, oh. Thik age, thik age. Hara helele ole heye fit tai. Osuk bisuk hom oi pai heye fit ole, buccho? Sante daily hara helana no gom. Saoji do adi iye zonal sport hele hocche di oini? Honna na zonal sport hele iye iyottun? Saoji ai oba na? Honna? Khushi loi. Zonal sport Tipraghat gelle bojor bod ami champion royei Binni Masor. Se zonal sportot hi nang hoide mileune volleyball-ot do first. Tar porendi aro balokkani iye do first royonnoi tara. Te morottune hi nang hoide balokkani itemot first ronei roi ene ene goda overall score Binni Masore hi nang hoide first rankot roye. Jate cup-o gelle bojor Binni Masor UPS-e annei ami. Te thik sanne guri engiri engiri atte atte gurinei no janileyo daily ekka ekka practice gotte gotte janon gurogune. Sante engiri daily joni leisure time pele mane hela baje dile dol oi. Juni hara janile parile aro jebonge do de. Tipraghat de jebonge spot-ot. Amar zone-no olode Tipraghat zone. Ei Ansika bol gorer. Ei dole service guri jane, hintu bolun ele bo dorai de halik Ansika. Ahi guribe se matto. Hara hele batte sot. Jo lage do, iskulot na elayo. Bamboo tas oye, bamboo tas. Oi, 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 bachchot lakke de. Right ball, right ball. Benne benne hi nang hoide engiri hara helanayo gom do. Honna? Sidu hara hele no poda tumi? Ai service o bolum pherot di no paror. Thik age. Ui. Net touch oye. Out oye, out oye. Ai, ai, out ball, out ball. Hodok olo? Point hodok Lakhisan? He? 10-7. Bej diri nei, match-an pure do. Paribo. Hodok. Bor bor guri jane dich. Siuni CRP na BSF sigun? Hi gorede CRP? Aya, jo dolodon do, par guri di parer do, jo. Ei, ye, hakke game heba tumi? 13, 13, iye, 15, 15. Out ball. Etto ar. First warning ball oi ni? Ibe last ball ikkunu. Ibe juni hi nang hoide rage no parode oi, game, ek game heba. Best of three heleba oi di ai, buccho? Dole. Ei. 10 last. Game abo ye, game abo ye. Te se ye suni lok bekkunore juju dinei video bo iyot ami thum guri dilung.